Хьамза, хӀун эр дара? Ахь дош дац. Раман, ахь хӀума олий? Тахана декабрь 31-гӀа де ду. Иштта, тӀаьххьара, иштта яхкарах, лош ма хуьлу. Вай дийнахь ламаш даьккхина. Аллахь, хӀинца хьехам царах. ХӀара цхьа Хьамзат цхьа тхан шиъ бен вац. Цхьаберш цӀахь ца бахкийтина. Цхьаберш ас хьехьал де аьлла, лам буьйцу моьтту кхерабелла а ца баьхкина. Хьамзат, алахь, ткъа меттахь лаьцна. Всё, да всё. Галай Ӏоман тӀе гуш болу некъ бу хьан гуш. Хьан гадаьхьа цу тӀехь йолу кӀай хӀума машен йолу тӀе ду. ХӀара сиӀанна кишта чу боьдуш болу некъ бу. Додия, малхехь. ВегӀан стаг санна дӀа а ца волуш, виснера и. Иштта меттиг Хьехьалги олуш йолу эккхи тайпана нах бегӀана юрт лаьттина меттиг ю кхузахь, кхуза тӀедаьхкина ду. Тахана декабрь беттан 31-гӀа де ду. Хенан хӀоттам бу, вуно хаза йогӀу ю, ша бӀаьстен юьххьехь санна. И дӀога дӀабоьдуш, хьагуш, вай хӀинца дехьа, Ердийча олуш, дукъал сий а баьккхина, дӀабигина некъ бу хьагуш. И дӀога гуш берг куьйра лам бу, куьйра дукъ ду, бӀаьста лам бу. Иштта. А меттиг чохь Ӏин ду, цу чохь хи ду. Иза ГӀиших и цхьа корта бу. Цхьаъ и дӀо дехьа бу, шолгӀаниг хӀокхуза бу. Нийса йоккха тархаш бухахь и юрт лаьттан меттиг, юрт херцарш ю. Иза Дала мукъалахь цига чу дуьссур ду. ХӀорш тхан таханлерчу экспедицин декъашхой бу. ХӀара хӀинца дӀаюьйлалакх хьехьалгаш йохуш йолу херцарш. Иштта меттиг хӀара уггар лакхахь ерг ю. Вуно шира заманчохь хьалха бина болх бу-кх хӀара. И нана даккхий, чхьарнаш хьекха а хьоькхуш, шорта тӀе а ладугӀуш. ХӀокхузахь иштта бисина пен бу. И догӀахь иштта пен бу, терах дуьхьал йоьттина. Доьттина, тӀулг боьттина, иштта дина гӀишлош хилла кхузахь. Хьамзат, хӀинца иштта йоккхуш бан, чу дитина, терах тӀехьа долу, цига дӀаюьйлуш ю херцарш. И догӀа хӀинца и аьтту агӀо чохь, Ӏин чохь, ярдийчи, юха цул дехьа Лаккей, Лахкей, Шунди, иштта и меттиг ю, хи ша органах кхета цигахь. ТӀаккха хӀинца аса дукха догӀала, хӀара Аьккхий, Кемох боькъуш хилла дукха догӀала хьадогӀуш хьара, хьалха заманчохь хӀинца вай салазка олуш долу, шуьйра некъа тхаьш ду-кх. Да. И дӀо буххул догӀуш ду, тӀоххул догӀуш ду. ТӀаккха дӀога ГӀовгий, Ткъуьйсти иштта йолчу агӀор хьадогӀуш ду. Раман, бага дӀакъовла. Вай хӀинца аьхкахь ду. Вай хӀинца аьхкахь ду. Аьккха хьалха дехьа гӀалгӀашца долу, цхьорашца долу дозанца, юха эцци дӀадоьдуш долу, и веги дукъ, цул дехьа гуьржийн мохк бу. ХӀара меттиг Хьаьхьалга олуш йолу, иштта жима юрт лаьттина меттиг ю. Вайна гуш ю цига баьхначу нехан церан цӀеной, церан херцарш хӀокху тӀулгех хьалха хилла йолу. ТӀаккха кхузахь, кхуззара иштта дӀаболалуш бу хӀара аьккхий мохк, и иштта охьабоьду боккха мохк бу хӀара. Ялхара дӀакхаччалц иштта дӀа бу хӀара мохк. Ткъа мохк мел хаза бу аьлча, хӀинца вайна ма-гарра Ӏаьнан зама а ю хӀара. ТӀаккха соьналла а яц, делахь а ло ду диллина, аса лайно а цхьа ша-тайпа хазалла ло хӀокху лаьмнашна а, кху меттигна а. ХӀинца тхо кхуза кхачар мел тамашийна хӀума ду шуьга дийцича. ХӀинца хӀокху Хезарса, хӀокху цхьорой ломал сехьа а баьккхина хӀара некъ. ХӀинца хӀокхуза нисса тӀехула Хьаьхьалга лома бухахь эццехь соьцуш лаьтташ бу хӀорш хӀинца. Нисса 2 сохьтехьа Кихтара кхуза хьалакхаьчча-кх тхо тӀаккха, и мел доккха хӀума ду. ХӀинца нагахь санна хӀара и бохуш, и некъ кхуза бацахьара, мел кӀезга а цхьана кӀиранна иштта кхуза ван а веана, кхузара юха дӀаваха, оццул хан езаш, оццул къахьега дезаш меттиг ю-кх хӀара. ХӀинца и некъаш кху шарахь дукха некъаш даьхна. Оцу гӀуллакхана хьалха а ваьлла лелаш хӀара Хизар а ву, хӀара юьхь-дуьхьал ша велахь а. ХӀинца хӀокху ламанца хьуьллий Нашхахь, ва ГаланчӀожахь, ва Ялхарахь, ЦӀечахь, ва Мержахь, хьайх массо а меттехула иштта некъ боккхуш тахана хӀокху гуьржий, хӀокху дехьа гӀалгӀай дозанехь хьавеана хӀара, хӀинца хӀара некъ а кхо боккхуш болу некъ. Хьуьллий ГӀалгӀай махкара Маьлхист, Терти, цига дӀабоьдуш болу некъах дӀатоьхна. ХӀинца оьш олуш ма-хиллара, окольцевать йина-кх хӀара меттиг ю, яц некъаш царний. ХӀинца муьлхха а метте шен машена а хиъна. ХӀинца кхуза тхо хьадаьхкина болу некъ, жима машен кхуза хьала а йогӀур йолуш, оццул чӀогӀа дика табина, дика, хаза, дика некъ ду. Иштта некъаш хиларо аьтту бо, ваха а ва, стаг шена ваха луучунна хӀо метте шен гӀирс хьалаба, шен хӀо меттехь шен цхьа Ӏойла е, ва шен цхьа даьхни лело, кхин муьлхха а иштта шен дуьненан рицкъ даккха аьтту беш, уггар хьалха оьшуш берг некъ бу, и некъаш Дала мукъалахь Делан къинхетамца уггар хьалха. Цул тӀаьхьа иштта вай мехкан куьйгалхой, церан иштта кхунна бала кхачар, дог лазар бахьана долуш, иштта цара рицкъ а делла, цара техника а елла, иштта царна хьалха бевлла хӀара некъаш, мичахь муха даккха деза хууш, хӀара Хизар санна болу нах болуш, цаьргахула а иштта хӀара хӀокху дикачу балхе кхаьчча-кх вай. Дала вайна хӀара дика болх, хӀара Дела вайга хьажар вайна эша ма дойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху белхан. Дела реза Хизар хьуна а хуьйла.